Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada büün işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirlerim şansora studiyamızda bulunêrlar hem hazır bizimnän lafa durmaa. Bän isteerim, saygılı dostlar, siz büün dä bizimnän birliktä olasınız. Çünkü çok önemli hem meraklı bir temamız büün dä studiyamızda açıklanacek. Hepsinizä teklif ederim, bizimnän birliktä kalasınız. Bir-iki kıpımdan sora studiyamıza döneriz dä bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirlerimizlän. Saygılı dostlar, isteerim açıklamaa ekrannarımızdan bir gözäl haber, ani bu afta Gagauziyanın anılmış liţeylerin birisi, angısı taşıyêr Gavril Gaydarcının adını, nışannêêr kendi 35-inci yıldönümünü. Elbetki, Gagauziya radio televiziyonu yoktu nicä geçsin bu datanın yanından. Onuştan biz teklif ettik büün studiyamıza bu liţeyin uzmannarını, gagauz dili üüredicilerini. Büün bizdä studiyamızda bulunêr Evgeniya Marinova hem Ekaterina Dragneva. Zaman hayır olsun, Ekaterina, zaman hayır olsun. Evgeniya Vasilyevna, hoş geldiniz studiyamıza. İsteerim saa ol sölemää sizä, ani bakmayarak sıkı işinizä, derslerinizä, yortuya bekim hazırlanêrsınız, buldunuz vakıt da geldiniz. İsteerim birkaç informaţiya açıklamaa bizim siiredicilerimizä deyni. Gavril Gaydarcı adına liţey başladı çalışmaa canavar ayın 26-sında 1989-cu yılda, açan Komrat dolay nasaatın bakannık komiteti alêr esaba Moldova devletinin üüretmäk ministerliin kollegiyasının kararını da burada veriler izin açmaa bir üürenmäk kurumu. Elbetki, 89-cu yılda da o liţey statusunu taşımardı. 1998-inci yıldan beeri bu üürenmäk kurumu liţey statusunu kableder. 1999-cu yılda Gagauziyanın Halk Topluşun deputatların kararınnan liţey Gagauziyanın anılmış filologın, bilim adamın Gavril Gaydarcının adını kableder. Liţey büün kaplêêr Gagauziya liţeyleri reytingi arasında ilk eri, hem isteerim sölemää, ani bu reyting yıllar boyunca bir uurda durêr. Bu iş gerçeklenäbiler, elbetki, üüredicilerin kuvedininnän hem o sevgiylän, angısını üüredicilär her gün işä gelip kendi üürenicilerinä getirerlär. Üürenmäk ministerliinnän, Gagauziyanın bakannık komitetinnän, Halk Topluşunnan hem üüretmäk bakannıınnan bu liţeyin üürenicileri daima-daima nışannanêrlar. Liţeyin işi için, liţeyin yaşaması için büün laf gidecek studiyamızda bizim musaafirlerimizlän. Evgeniya Vasilyevna, isteerim sizdän başlamaa. İsteerim siz büün annadasınız bizä, nicä dä söledim bizim siiredicilerä, neylän büün yaşêêr Gavril Gaydarcı adına liţeyi. Bizim liţeyimizin yaşaması pek meraklı. Her gün bizdä, var nicä demää, ani tekrarlanmêêr günnär, biri-birinä benzämeer. Zerä her gün bizdä peydalanêr hep eni-eni işlär. Uroklarımız hep enilener, programalar hep diişer, klastan dışarı meropriyatiyalar her gün enilener, yıl-yıldan diişiler, hem taa meraklı olêr. Çok uşaklar pay alêrlar, hepsini biz bunnarı göstereriz, hem teklif ederiz pay alsınnar sade uşaklar, ama analar, bobalar da bizdä pek çok pay alêrlar. Onuştan bizim liţeyimizin yaşaması pek meraklı. Var nicä çok vakıt sıralamaa, nelär biz geçirdik. Bütün yıl bizim işimiz pek sıkı. Vakıdımız dinnenmää üüredicilerä hiç yok. Biz salt iş ucundayız. Evgeniya Vasilyevna, bän var nicä bu lafların aslı olduunu taa bir kerä söleyim, çünkü programaya hazırlanarkana bän girdim Feysbuka, liţeyin saytına, çekettim geeri dooru listeleri aktarmaa, bakêrım avgust, bakêrım iyül, bakêrım iyün. Düşünerim, bu liţey hiç dinnenmiş mi, dinnenmäk günneri, kanikullar olmuş mu bu liţeydä, ani o kadar çok publikaţiyalar, olaylar, bakmayarak ona, ani uşaklar da dinnenmäk günnerindä bulunarmışlar, hep o kadar nesoysa lagerlär, nesoysa seminarlar, ani o kadar çok kaynaşêr liţeyin işi. Büün kaç üüreniciniz var liţeydä hem Biz bileriz, ani çoktandan bän vardır karşı geldiim bu işlän. Liţeyä büün çoyu isteer girmää, üürenmää, ama, deyelim bölä, diil kısa, ani çok alamêêrlar deyni, büün belli bir sayı var liţeydä. Buyurun. Bizim liţeyimizdä üürener büünkü gündä 669 üürenici. İsteerim sölemää, ani halis birinci klaslara deyni bizdä avşamdan sıralık tutêrlar, yazılmaa deyni bizim liţeyimizä. Kimisi bütün gecä durêrlar sıralıkta. Zerä bizim, neçin? Zerä bizim liţeyimizin üüredicileri pek üüsek uurda götürerlär kendi işini. Kvalifikaţiyaları da üüsek. Kvalifikaţiyaları da üüsek. Bizdä var çok üüredici, angısında en üüsek uurda didaktik uur var. Var birinci kategoriyada da, var pek çok ikinci kategoriyada da. Onuştan bunnarı alarak esaba, hem dä bakarak liţeyin bakalavranın hem dokuzuncu klasın, hem dördüncü klasın ekzamennerin sonuçlarına, analar, bobalar görerlär, ani var büük umut, ani onnarın uşakları kabledeceklär büük bilgileri, üüsek uurda bilgileri hem üüsek notalarlan bitireceklär. Da sora onnarın olacek kolaylıı ilerlemää kendi üürenmesini büük, üüsek okullarda şkoladan sora. Ekaterina Afanasyevna, isteerim sizä geçmää. Evgeniya Vasilyevna açıkladı, ani 669 üürenici var, ama biz büün yok nicä nışannamayalım, ani Gavril Gaydarcı liţeyi Komrat kasabasında bulunarak, o ölä bir er, nereyi gelerlär başka küülerdän dä üürenicilär üürenmää. Bakmayarak ona, ani bekim uzakta mı, dolay küülerdä mi, uşaklar hep o kadar her gün gelerlär, çünkü ölä kolaylık yok, ani yurt versinnär uşaklara, uşaklar her gün için sabaalän gelerlär, bütün gün liţeydä, sora evä giderlär. Bölä üürenicilär için dä isteerim, siz annadasınız. Elbetki, dooru sölediniz. Bizdä sadecä Komrat kasabasından gelmeerlär üürenmää. Gelerlär küülerdän dä, dolay küülerdän, Kongaşçı küüyündän, Bucak, Avdarma, Dizginca, Ferapontyevka, bu küülerdän gelerlär. Çokmaydan, bu küülerdän gelerlär, üürenerlär üürenicilär bizim liţeyimizdä. Gelerlär, üürenerlär birinci klastan. Birinci klastan, küçüktän var bendä, te bän 12-nci klasta şindi götürerim, bendä 12-nci klasta uşacıklar geldilär birinci klastan, taa 12-nci klasadan Dizgincedän üürenerlär bizim. Her gün? Her gün. Gelerlär bizim liţeyä üürenmää. Halizdän dä, Kongaşçıktan da, birinci klastan taa 12-nci klasadan gelerlär bizdä, maasuz bizdä üürenmää. Biz verdik ki yaratmaa, bizim bu 35-inci yıldönümü için verdik ölä bir konkurs, yaratma konkursu. Neçin siz üürenersiniz ya da beenersiniz mi üürenmää bu liţeydä? Da pek çok uşaklar yazdılar, kendi sevgilerini açıkladılar, üreklerini, neçin üürenerlär bizim liţeydä halizdän, bakmayarak ona, ani onnar küülü uşaklar, ama birinci klastan üürenerlär. Var çok. Bu yarışmak, yaratma yarışması gagauz dilindän geçti? Gagauz dilindä. Gagauz dilindä. O herbir dildä geçti. Gagauz dilindä dä, rumın dilindä dä, bakılsa, ingliz dilindä dä, bulgar dilindä dä, herbir dildä geçirildi. Uşaklar kendi duygularını bölä. Kendi duygularını açıkladılar. Pek gözäl duygular okuyarkan, dalgalanêrsın pek okuyarkan, ani hiç fikirinä dä gelmeyecek, ani senin dä aklına gelmeyecek, ne soy duygular duyêrlar bu uşaklar, üürendikçä bizim liţeyimizdä. Evgeniya Vasilyevna, siz kaç yıl çalışêrsınız Gavril Gaydarcı adına liţeyindä? 23 yıl çalışêrım. 23 yıl, da. Var nicä sölemää, ani taa ilk yıllardan, 2000-inci yıllardan. Da, da, da. Bän başladım çalışmaa taa açan kiyatlar kirilliţadaydı. Sora geçirdik çok programaları, geçirdik latin grafikasına geçirilmesini, işledik o kadar zor, yokkana kiyat, yokkana programa vardı, yaratmalar yoktu. Onuştan geçirdik pek çok zorlukları. Ama bakmayarak buna, yavaş-yavaş, tinä-tinä, adım-adım savaşêrız başarmaa kendi işimizi. Bän neçin sordum, kaç yıl işlediniz, çünkü biz büün annadêrız üürenicilär içindä, elbetki, onnarsız liţey işlämeyecek, onnarsız, onnar liţeyin yaşaması, ama büük, büük katkı, ani bu uşaklar hepsi toplansınnar deyni bu liţeyä, ani bu analar istesinnär vermää deyni kendi uşaklarını Gavril Gaydarcı adına liţeyinä, çekiler üüredicilerdän, çekiler öndercilerdän, angıları koyêrlar üreenä, elbetki, üürenmäk programmaları, metodikaları, koşullar, onnar pek önemni. Ama açan ana-boba görmeer sıcaklıı üüredicinin tarafından, görmeer sıcaklıı öndercilerin tarafından, okuldan onun canı çekmeyecek dizgincedän her gün uşaanı getirmää, deyelim, 10, 12 yıl sıra vardır liţeyä. Büük cuvapçılık hem bu taraftan büük, deyelim, bir patriotluk, bir geroizm gibi bu üüredicilerin omuzlarında. İsteerim, annadasınız bizä bu insannar için biraz. Ne isteerim sölemää? Bän birazcık ileri söledim, ani bizdä var pek çok üüredici en üüsek kategoriyada. O üüredicilär, angıları geçirdilär çok kolverim, canından, kalbindän geçirdilär, angıların üürencileri oldular büük adamnar, anılmış adamnar. Hem dä unutmêêrlar bizim liţeyimizi da pek çok sıra varınca buluşmaa bizim liţeyin hayatında bizim üürencilärlän, angıları pek çok yıl geeri bitirdilär. Hem dä var bizdä ölä tradiţiya, adet, ani bizim üüredicilär üürettilär dädularını, mamularını, uşaklarını, unukalarını üürederlär. Bu soy örnek tä var bizdä. Onuştan da bän sanêrım, ani hem dä, ama en önemli, ani başarılarımız bizim pek üüsek orada. Bizdä hepsi verer ekzamenneri. Şükür. Şükür, ani uşaklar da sınaştılar şansora ekzamenneri vermää, hem yok bu korku, o da genä dä çekiler atmosferadan, angısı büün liţeydä. Ekaterina Afanasyevna, siz kaç yıl çalışêrsınız liţeydä, hem liţey sizi nesoy kabletti, açan siz geldiniz liţeyä? Bän Gavril Gaydarcı liţeyindä çalışêrım dördüncü yıl. Bir ara oldu yaşamamda, ani bu zanaatta işlämedim, çalışmadım. Ama yaşamak döndü ölä, ani bän geldim bu liţeyä. Beni karşıladı pek sıcak bir atmosfera. Her zaman administraţiya tarafından destekledilär beni. Evgeniya Vasilyevna üç yıl sıra vardı, destekleer taa büünkü günädän. Neyä bän pek sevinerim hem dä saa ol deerim. Çünkü onnarsız bän ilerleyämeyeceydim. Sanêrım, ani ileri dooru işleyecäm, severim kendi zanaatımı. Genç üürencilerin sayısı acaba ne kadar liţeydä, var mı öleleri, angıları taman-taman şindi taazä-taazä gelerlär? Var, var, elbetki var. Ruman dilindä geldi bu yıl seftä eni üüredici, rus dilindä, angliz dilindä bizdä var genç üüredicilär, angıları çalışêrlar bizim liţeyimizdä. Destek taa, demeyecäm yaşlı, taa görevli, görevli üüredicilerdän geler mi gençlerä? Destekleerlär mi? Annadêrlar mı? Yanınızda oturêrlar mı? Oturêrlar derslerdä, didaktik proektini hazırlayıncasına danışêrız, onnar bizi doorudêrlar, diil bölä, ölä, biz sesleeriz da yapêrız, nicä deerlär. Alêrız bunu esaba. Küçüklär kalêrlar aşaa. Ama isteerim sölemää, ani gençlär, bän şindän diilim genç üüredici, ama bän sayêrım, ani gençlerdä taa çok kreativ var. Biz onnardan üüreneriz kreativlik, a onnar bizdän görevli. Onuştan biz biri-birimizä yardımcı olêrız. Taa gençlär taa zamandaş, onnar türlü tehnologiyaları taa hızlı kapêrlar, taa hızlı kapêrlar, hem onnarı savaşêrlar gençlerä. Çünkü genç üüredicilerin olmalı genç uşakları da, deyelim, liţeyä giderlär, onnar görerlär eni tehnologiyaları, zamandaş tehnologiyaları nesoy kullanêrsınız. Görevlilär sizä yardım ederlär, nasaatlan siz onnara zamandaş tehnologiyaları kullanmaklan yardım edersiniz mi? Elbetki, şindi zamandaş vakıdında Tehnologiyasız yok nesoy işlemää. İnteraktiv taftalarını kullanêrız uroklarda, türlü metodlar, tehnikalar var, ama kiyatlan işleeriz, frontal işi, grupalarda iş, çiftlerdä iş, individual işlerini vereriz. Hem bölä tehnikalar, nicä asoţiaţiya tehnikası, incä kalın soruşlar, da, kub tehnikasını kullanêrız. Çok tehnikalar var. Uşaklar bunnarı severlär, onnarı üürenerlär havezlän. Havezlän hem başka türlü düşünmää, açan verersin onnara çok türlü sınışlar. Diferenţial iş vereriz, onnar kendinä görä ayırêrlar. Angı iş taa yakın onnara, taa. Evgeniya Vasilyevna, biraz öncä siz açıkladınız, ani liţeyi başaran üürencilär üüsek okullara giderlär. Hem bän var nicä büün açıklayım, ani elbetki bu yılların süresindä, 35 yılın süresindä zor düşünmää, kaç kişi başardı. Bilmeerim, statistika var mı? Bän bulamadım bu statistikayı, kaç kişi başardı liţeyi, ama var nicä sölemää, ani onnarın çoyu pek üüsek uurlara etiştilär. Onnar temsil ederlär diil sade Gagauziyada olan kurumnarı, ama Moldova devletindä, aşırı devletlerdä pek çok insan var, angıları gerçektän büük üüsek universitetleri başardıynan sora üüsek uurlara zanaat uurundan da geldilär. Bu insannarın ecellerini deyelim, siz gözledersiniz mi? Ne kadar sık buluşêrsınız onnarlan? Bizdä her fevraldä, nicä her erdä biz toplanêrız da hazırlêêrız konţert o üürencilärlän, angıları bitirdi bizdä buluşmak avşamı. Buluşmak avşamı da. Onuştan onnar da havezlän bekleerlär, kimisi sorêrlar, bir-iki sıra var, razgeldiim, gelerlär, ilerdän sorêrlar, olacek mı bu yıl? Nezaman, kaç vakıtta da geç kalmamaa konţertä, zerä bizim konţertlerimiz dä pek meraklı olêr, hem pek üüsek uurda, pek üüsek artistik uurunda geçer. Ama halizdän dä bizim üürencilerimiz pek başarılı. Eterli sölemää, bizim üürencimiz İrina Vlah, angısı bitirdi bizim liţeyimizi da, angısı andırdı bizi bütün dünneyä, diil sade Moldovada, ama dünnedä andırdı. Pek çok üürencimiz var. Viktor Petrov da, hepsi onu bilerlär, iş adamı. Deyecez, İlya. Kim, kim? İlya. İlya Karasini, genç üürenci, bän onu üürettim birinci, 12-nci klasadan. Hiç unutmêêrım onun şiirlerini uroklarda, onun her gün kreativ düşünmeklerini. Var çok bizim üürencilerimiz. Bän halis gelecekän burayı esap aldım, baktım. Kartada bizdä var hayatta karta, ani anda bizim üürencilerimiz üürenerlär. Pek çok devlet. Yok nicä sıralamaa hepsini devletleri, neredä bizim üürencilerimiz büünkü gündä çalışêrlar, yaşêêrlar, hem andırêrlar kendi, sade kendisini, ama Gagauziyayı da, bizim liţeyimizi dä. Bu kartayı yapêrlar masus liţeyin üürencileri mi, osa üüredicilär mi bu kartayı? Üüredicilär yapêrlar, toplayarak o haberleri, neredä bulunêr bizim üürencilerimiz. Orada sıralık pek uzun. Amerikada, Avstraliyada da, bütün Evropa hepsini sırala, Kiprda da, her erdä, Türkiyedä dä sıralamaa var nicä pek çok devlet. Evgeniya Vasilyevna, metodlar için Ekaterina Afanasyevna biraz söledi, ama hepsini bunnarı elbetki yok nicä gerçeklemää, taa bir-iki çizgilerim, eer olmarsa üürenmä kurumun material-tehnika tarafından da gözäl hem kaavi bir temeli. Büünkü zamandaş tehnologiyaların arasında türlü interaktiv taftalar, angılarınsız büün güç ama yapamêêrsın, gerçeklämeersin başarılı üürenmäk prosesini, laboratoriyalar, hem bu laboratoriyalar, eer biz ilerdän taa düşünärdik, ani sade himiya hem dä fizika uroklarında var laboratoriya. Büün biz var nicä söleyelim, ani laboratoriya var nicä olsun gagauz dili uroklarında da. Material-tehnik tarafından liţey, Gavril Gaydırcı adına liţeyin temeli angı uurda bulunêr büünkü gündä? İsteerim sölemää, ani islää uurda bulunêr, ama bakarak ona, ani tehnika hep ilerleer, durmêêr erindä, hep enilener, onuştan etiştirmää tehnikanın ardına pek zorca. Var nicä sölemää, ani bizim herbir klasımızda var kompyuter. Herbir klasta var ekran. Herbir klasta, var nicä demää, ani internet var, var nicä kullanmaa internettä, urokta aaramaa lääzımnı material da koşmaa. Biz, kimi klaslarda var interaktiv tafta, angısınnan var nicä, bizim var kolayımız, kuralım türlü sınışları da uşaklar kendileri orada diiştirsinnär, cuvap kursunnar. Te dediniz, biologiya, himiyada laboratoriya. Bizim liţeyimiz birkaç yıl şindän kazanêr grant, te bıldır bizdä eniledilär genä laboratoriya, eni mobila düzdülär, orada pek gözäl şindi bizdä. Kabinet, biologiyanın kabinetindä eni interaktiv tafta, eni masalar, skemnelär, hepsicii eni. Hem gagauz dili için isteerim sölemää, ani biz kullanêrız diil sade interneti, ama biz açtık liţeydä muzey. Var bir muzeyimiz. Bän isteerim sölemää, ani bän canımı koydum o muzey açılsın deyni. Bana yardımcı oldu pek çok Ekaterina Afanasyevna hem administraţiya, zerä verdilär bana bir kabinet, verdilär, neredä bän var nicä erleştireyim. Bän hergün bişey eni eksponat aarêrım da hergün neredä yalvarêrım, neredä sorêrım, neredä uşaklardan isteerim getirsinnär eksponat da. Bizim muzeyimiz hep enilener, ama pek gözäl oldu. Var, geldi, gördü, biz uşakları getireriz, oradan eksponatlarlan kullanêrız uroklarda, halis istoriya uroklarında, kär gagauz dili uroklarında da laflarlan işlediynän, orada bizdä var çok eksponat. Onuştan kullanêrız onnarı. Bravo isteerim burada sizä sölemää, çünkü bakmayarak ona, ani Gavril Gaydar adına liţeyin sade bir binası var, diil bölä tipik Sovet Birliindän kalan şkolalarda, neredä çok odalar var, ama bu bir bina var sade. Orada da bulmuşlar sizä bir oda, ani vermää gagauz dilin, gagauz muzeyini kurmaa deyni. Çok, çok biz bekledik bunu, ama şükür. Bu gerçektän bir özellik, angısını yapabilmiş liţeyin öndercileri. Ekaterina Afanasyevna, gagauz dili için koleganız başladı lafetmää. Bän isteerim çizgilemää, ani Gavril Gaydarcı adında bulgar dilini hem gagauz dilini üürenerlär uşaklar, grupalara bölünerlär. Gagauz dilini nesoy üürenerlär uşaklar, havezlän mi? Biz, elbetki, uşakları karşılêêrız ii keyflän, çünkü biz bileriz, ani bizim keyfimiz geçer uşaklara da. Gülüşçüklän, uroklar geçer sıcak atmosferada. Burada deyecäm, ani gagauz dilindä lafedän, bol-bol, serbest ana dilindä az uşak var. Bunda biz zorlanêrız. Ama danışêrım analara, bobalara, ne kadar taa çok lafetsinnär kendi uşaklarınnan ana dilindä. Gagauz dili en ilkin çekiler evdän, bän ölä sanêrım. Biz onu, biz üüreneriz, urokta savaşêrız lafetmää sadecä gagauz dilindä. Ama kimär kerä döneriz rus dilinä dä, çevireriz, çünkü annasınnar. Ekaterina Afanasyevna, var mı aşaa-yukarı kaç proţent hepsindän üürenerlär gagauz dilini, kaç bulgar dilini? Osa yarı-yarıya mı? Gagauz dilini üürener taa çok. Taa çok. Biraz taa çok. Birazcık. Yok orada çok sayı diil büük. Ama sölediniz, ani zorlanêrlar lafetmää gagauz dilindä, ama o iş, ani onnar hepsi vererlär bakalavr ekzamennerini gagauz dilindä. Bu gerçektän gösterer onu, ani üüredicilär, angıları kablederlär bu uşakları, angıları zorlanêrlar lafetmää gagauz dilindä, onnarın problemaları ekzamenneri vermää yok. Onuştan... Var, var klasta, gözäl lafederlär. Dördüncü klasta var uşaklar, ani Tomay küüyündän geldilär. Taa lafederlär, lafederlär onnar. Ama bän isteerim doldurmaa birazcık Ekaterina Afanasyevnanın cuvabını. Ondan, ani te gagauz dilindä lafederlär, ama büünkü gündä bizim vakıdımızda isteniler uşaklar lafetsinnär diil sade ana dilindä, ama çok dildä. Onuştan bizdä bıyıl siftä başlandı çekedecek urokların sırası, neredä biz birkaç dildä geçirecez urokları. Multilingval. Lingval programası deerlär. Da, da, da. Çok dilli bir programa. Çok dilli hazırlêêrız. Bän dä tekrar hazırlêêrım iki dildä bir neysä. İki predmet, iki predmet, transdistsiplinar. Transdistsiplinar uronu hazırlêêrız. Hem hepsi üüredicilär bişey meraklı zamandaş hazırlêêrlar bizim bu 35-inci yıldönümümüzä deyni. Olsun başka türlü, biraz diişiklik olsun. Diişiklik olsun, da. İsteerim ekleyim, bizdä her yılın noyabri ayında bölä bir adet oldu, tradiţiya deyecez, festival, açık urokların festivali geçer. Neredä var kolaylık, herbir urokta var nicä bişey eni bekim kabledelim. Onuştan uroklar bütün ayın süresindä geçecek. Meraklı. Meraklı. Hepsi vererlär. Hepsi. Saygılı musaafirlerimiz, bän isteerim şükür etmää sizä, ani büün buldunuz vakıt da geldiniz, açıkladınız. Hepsi uzmannara, angıları çalışêrlar Gavril Gaydarcı adına liţeyindä, elbetki, dileriz bu programanın süresindän saalık, dayanmak hem bu başarılar, bu uuru, angısını siz büün tutêrsınız, çok yıllar taa ileri gitsin, üürenicileriniz sizi sevindirsin hem bütün Gagauziyayı, bütün dünnedä andırsınnar. Saygılı dostlar, saygılı siiredicilär, sizä dä deerim saa olunuz, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.